Зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Республикӕ Науруйы президент Дэвид Адиангуйӕн сӕ бӕстӕйы хӕдбардзинады боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны адӕм ӕмӕ мӕхи номӕй зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Мах стыр аргъ кӕнӕм нӕ республикӕйӕн хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн рӕстӕджы сымах кӕй равдыстат стыр политикон куырыхондзинад. Уырны мӕ, дарддӕр дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн кӕй фидар кӕндзысты хӕларадон ахастытӕ. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта «Газпром»-ы сӕрдар Алексей Миллерӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы бынаты Алексей Миллерӕн йӕ къухты цы стыр ӕнтыст бафтыд, уый. Уырны мӕ, дӕ фӕлтӕрддзинад ахъаз кӕй уыдзӕн «Газпром»-ы размӕцыдӕн, нӕ ахастытӕ та дарддӕр кӕй фидардӕр кӕндзысты, уымӕй, дзырдӕуы арфӕйы. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта ӕхсӕнадӕмон славяйнаг змӕлд Всеславянский союзы сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Сергей Бабуринӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕйы фыстӕджы дзырдӕуы: Зынаргъ Сергей Николайы фырт, ӕхсызгон мын у дӕ гуырӕн боны цытӕн дын зӕрдиаг арфӕтӕ ракӕнын. Дӕ нысаниуӕгджын хайбавӕрд Уӕрӕсейы политикӕйы рӕстмӕ национ интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ, стӕй дӕ принципиалон позици ӕмбӕстӕгты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕныны хъуыддаджы дӕуӕн сарӕзтой аккаг авторитет ӕмӕ кад ӕхсӕнады. Цытджын Сергей Николайы фырт, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, ӕгӕрон хъару, фӕрныгад ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстытӕ ӕппӕт хъуыддӕгты дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы зонындзинӕдты ӕхсӕнады генералон директор Максим Древаль ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан Сочийы бафыстой ӕмгуыстады бадзырд ӕмӕ 2600 азӕн куысты план. Хуссар Ирыстон у нӕ стратегион партнер. Республикӕйы цӕрджытӕ регуляронӕй архайынц зонындзинӕдты ӕхсӕнады мадзӕлтты. Бузныг зӕгъын Хуссар Ирыстоны президенты администрацийӕн нӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕууыдысты, уый тыххӕй. Ныфс мӕ ис нӕ ӕнтыстджын ӕмгуыстадӕй, банысан кодта Максим Древаль. Ахуырадон аз байгом уыдзӕн форум Зонындзинӕдтӕ хъайтартӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ. Мадзалы хӕдрайсдзысты Хуссар Ирыстоны президент Гаглойты Алан, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ, стӕй ӕфсӕддон уацхӕсджытӕ. Хуссар Ирыстоны президент стыр хъусдард здахы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн гуманитарон ӕмгуыстадмӕ. Стӕй, сӕйрагдӕр та, махӕн бар нӕй ӕмӕ фесафӕм, цы хорз хъуыддӕгтӕ нӕ иу кӕнынц, уыдон. Уымӕ гӕсгӕ зонындзинӕдты ӕхсӕнады куыст нӕ рӕстӕджы у уӕлдай ахадгӕ, бахахх кодта Тыбылты Алан. Дыууынӕвдӕм январь Ленинграды блокадӕ атоныны бон стыр нысаниуӕгджын ссис бӕстӕйы историйы. Ацы уӕззау рӕстӕг ӕрымысыны сӕраппонд нӕ республикӕйы ахуырадон уагдӕтты уагъд ӕрцыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы у нӕ уацхӕссӕг Алина Эльфимовайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Горӕты фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы уагъд ӕрцыд мысӕн мадзал Ленинграды историйы трагикон цауты фӕдыл. Ленинграды блокадӕ райдыдта ӕстӕм сентябры. Уый ахаста 172 боны. Ӕртӕ азы бӕрц рысты ӕххормагдзинады ӕмӕ хъӕбатырдзинады рӕстӕг. Дыууын ӕвдӕм январь Ленинграды блокадӕ атоныны бон стыр нысаниуӕгджын ссис бӕстӕйы историйы. Мадзал сорганизаци кодта фарастӕм Б къласы классгӕс Икъоты Виктория. Ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, презентацитӕ, уыцы стыр уӕззау рӕстӕг чи бавзӕрста, уыдон рыст, тас ӕмӕ фидар удыгъӕды фӕдыл. Я сегодня видела, как мальчишка у булочной упал. У него все карточки выпали, а он не смог подняться. Люди просто прошли мимо. Я хотела помочь, но у меня не было сил даже подойти. Ты не вини себя, мы все еле держимся. Знаешь, я иногда представляю, что этот маленький кусочек хлеба – большой, мягкий каравай. Радости нет больше в мире, если бы хлебушка всем по кусочку. Может, короче дневник был на строчку. Пусто в квартире, в живых только Таня. В маленьком сердце столько страдания. Умерли все, никого больше нет. Девочке Тане 11 лет. Историйы уроктыл ахуыргӕнинӕгтӕн лӕмбынӕгӕй дзырдтой блокадӕйы уӕззау бонты фӕдыл, кӕцытӕ сын сӕ зӕрдыл лӕууын кодтой адӕймаджы цардӕн цы аргъ ис ӕмӕ хъуыды кӕнынад ферох кӕнын куыд тӕссаг у, уыдӕттӕ. Цхинвалы уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Комиссаров банысан кодта мадзалы стыр нысаниуӕг. И то, что сейчас делается, вот это мероприятие, это не просто ваше творчество, ваше развитие. Нам даже сложно представить, что такое 125 грамм хлеба в день в течение многого времени. Представьте себе, что кроме вот этой краюшечки хлеба у вас больше ничего нет в день. Одна пустая вода. Такими мероприятиями отдаем дань не только памяти ленинградцам и тем событиям. Мы стараемся прочувствовать, понять, как это было, чтобы в будущем избежать таких ситуаций, таких ошибок, не допустить, чтобы еще раз на земле случилась такая трагедия. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта мысӕн мадзалы хайад чи райста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр, сӕ нымӕцы йӕ организатор Икъоты Викторияйӕн дӕр. И слава богу, что Южная Осетия так прекрасно, так хорошо помнит нашу общую историю, чтит память наших предков и передает младшим поколениям все, что мы знаем. Глубокий и низкий вам поклон, дорогие учителя, за то, что вы делаете. Огромное вам спасибо за работу с детьми, а вам, ребята, за то, что вы так хорошо знаете тему и эту историю. Ленинграды блокадӕйы фӕдыл хъуыдыкӕнынад ӕрмӕст ахуыргӕнӕн чиныджы фӕрстӕ не сты, фӕлӕ ма ивгъуыды раз бӕрндзинады урок дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ нын нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, истори рох кӕнын нӕ, фӕлӕ хъуыды ӕмӕ кад кӕнын кӕй домы, уый. Алина Алфимова, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Дзауы поселочы ӕрымысыдысты Владимир Шаинскийы ном. Уый у бирӕнымӕц популярон зарджыты автор, уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр. Зындгонд композиторы сфӕлдыстадон изӕр ӕрӕмбырд кодта районы ахуырады управленийы кусджыты, Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ, стӕй поселочы цӕрджыты. Курдиатджын уӕрӕсейаг композитор ӕмӕ музыкант, Уӕрӕсейы Советон Федеративон Социалистон Республикӕйы адӕмон артист Владимир Яковы фырт Шаинский райгуырдыл 100 азы сыхӕсты цытӕн Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд гом урок. Мадзал бацӕттӕ кодта вокалы ахуыргӕнӕг Плиты Бэлла. Всем, всем каждому скажу я, я, я секретов не держу я, я, я не шкаф и не музей, храню секреты от друзей. Шаинский у бирӕнымӕц популярон зарджыты автор. Уыдон нымӕцы сывӕллӕттӕн дӕр. Ныффыста музыкӕ нывӕфтыд фильмтӕм ӕмӕ мультфильмтӕм. Зӕгъӕм, Чебурашка, Шапокляк, Маленький енот ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕн. Скъоладзаутӕ сыххӕст кодтой маэстройы фыст зарджытӕ, кӕцытӕ алкӕмӕн дӕр зонгӕ сты сӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Пропала собака, пропала собака, пропала собака. По кличке Дружок. Зындгонд композиторы сфӕлдыстадон изӕр ӕрӕмбырд кодта районы ахуырады управленийы кусджыты, Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуырдзауты, стӕй поселочы цӕрджыты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой концерты организаторӕн ӕмӕ архайджытӕн. Как три прекрасные феи прилетели к колыбели учителя, сегодня вот это сегодня я ощутила. Мне как будто говорили: ты юна, потому что рядом с тобой юные дети, ты красива, потому что видишь все прекрасное, ты счастлива, потому что твои руки согреты душами детских, руками детских душ. Так что вот это я ощутила сегодня. Гом урок ацыд хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Йӕ архайджытӕ уӕлдай хатт бабӕлвырд кодтой, сфӕлдыстадӕн арӕнтӕ кӕй нӕй, уый. Владимир Шаинскийы зарджытӕ ӕмӕ музыкӕ уарзон сты бирӕ адӕмӕн ӕмӕ систы ӕцӕг адӕмон. Зонгӕ сты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Ацы зарджытӕ цӕрынц ӕнусты дӕргъы, зарынц сӕ сывӕллӕттӕ. Если наши песни тронули ваши сердца, мы будем очень рады. Мы сегодня прикоснулись к творчеству замечательного, гениального композитора Шаинского. Обижайтесь, девушки, только собака главное, чтобы его далекая глубина ждала. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы цӕрджытӕн ма ӕвдыст ӕрцыд ирд ӕмӕ цымыдисон концерт. Хайад дзы райстой Дзауы районы раззагондӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцыдысты номыртӕ алыхуызон жанртӕ ӕмӕ стильты. Лириконтӕй суанг адӕмон хъайтарты фӕдыл зарджыты онг. Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд адӕмон зарджыты ӕмӕ кӕфтыты концерт, кӕцы сси 2025 азы сфӕлдыстадон архайды хатдзӕг. Фӕлӕ дӕр ацы диссаджы мадзалӕн йӕ сӕйраг нысан уыд адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ирд хъуыдытыл бафтауын. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, сӕ нымӕцы районы администрацийы минӕвӕрттӕ, парламенты депутаттӕ. Концерты хӕсгонд ӕрцыдысты адӕмон зарды ӕмӕ кафты номыртӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты ирон культурӕйы хъӕзныг бынтыл. Хайад дзы райстой Дзауы районы раззагондӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Хуыгаты Геннадий къухдариуӕгадӕй вокалон къорд Нартӕ сыххӕст кодта йӕ репертуарӕй хуыздӕр зарджытӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕн фадат уыд сӕ уарзон зарджытӕ ӕхцондзинад райсынӕн. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцыдысты номыртӕ алыхуызон жанртӕ ӕмӕ стилтӕ, лириконӕй суанг адӕмон хъайтарты фӕдыл зарджыты онг дӕр. Алкӕцы номыр дӕр у музыкӕйы ӕвзагыл радзургӕ чысыл истори. Кафты аивад концерты равдыста коллектив Фидӕн, кӕцыйӕн къухдариуӕгад кӕны Санахъоты Агуындӕ. Концерты ма хайад райста Тедеты Кристинӕ къухдариуӕгадӕй Дзауы районы сфӕлдыстады хӕдзары кафджыты къорд дӕр. Концертӕй стыр ӕхцондзинад райстой куыд артисттӕ сӕхӕдӕг, афтӕ уазджытӕ дӕр. Сегодня от имени администрации района поблагодарить коллектив «Нарта», а еще больше поблагодарить Газаеву Фатиму Руслановну, руководителя Фатаевского дома культуры. Еще больше благодарность хочу выразить детям. Спасибо огромное их руководителям за то, что их так готовят. Артисттӕн сӕ арӕхстдзинады тыххӕй бузныг загъта депутат Харебаты Ибрагим. Кӕд уӕззау рӕстӕг у, уӕззау дуг у, уӕддӕр абон нӕ районы цӕрджыты зӕрдӕтӕ, нӕ уазджыты зӕрдӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ сӕ кафтӕй чи бахъӕлдзӕг кодта, барухс кодта, уыдонӕн мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Мӕн абон срӕсугъд кӕстӕрты архайд федтон, уыдонӕн сӕ ахуыргӕнджытимӕ иумӕ, Санахъоты Агуындӕ, Тедеты Кристинӕимӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй абон куыд рӕсугъд сты, куыд аив сты, сӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр мӕ аивдӕр суы. Мӕ сын стыр ӕнтыстытӕ суы, аивады хаххыл нӕ фӕлӕ сӕрды мидӕг дӕр. Ӕвзӕр фӕцӕра кӕнӕт стыр Хуыцау. Мадзалы нысан у, цӕмӕй ахъаз кӕна национ ӕмбарынад фидардӕр ӕмӕ ирон культурӕ популярон кӕнынӕн, афтӕ ма уӕрӕх аудиторийы ирон культурӕйы хъӕзныг бынтимӕ зонгӕ кӕнынӕн. Хохӕн рӕсугъд кӕстӕртӕ кӕми сы, уым олыхотдӕр сордыджын, сорд кӕми уым нал ивылдӕн нӕй гӕнӕн, ӕмӕ размӕ сыссӕуой хосы кӕстӕртӕ сӕ къухдариугӕнджытимӕ. Хӕусорун хсор зӕгъӕд. Артисттӕ сӕхӕдӕг дӕр загътой бузныджы ныхӕстӕ, сӕ аивадӕн сын афтӕ стыр аргъ кӕй кӕнынц, уый фӕдыл. Бузныг зӕгъын мӕнӕ районы хицауад амысты стыр бузныг сын. Бузныг мӕнӕ нӕ депутаттӕн. Мӕнӕ ӕнӕраджы Ибрагим Хареботы иннӕ депутат Эмбол Вито Шухарботӕй инал зӕгъгӕ, балӕвар кодтой, цӕмӕй нӕ хъуыддаг нӕ хабар размӕ сӕуа, къалын-къалын балӕвар кодтой, чидӕриддӕрӕй хъӕуы мӕнӕ зӕгъ-ма микрофонтӕн дӕр. Ӕмӕ уын стыр бузныг сымахӕн дӕр. Стыр бузныг уын иууылдӕр, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, кӕй нын саккаг кодтат абон ӕрбацӕуын, бакӕсын нӕ мадзалмӕ. Ӕмӕ нын кӕй саргъ кодтат нӕ фыдӕбонӕн, уый тыххӕй уын стыр бузныг. Хицауадӕн уын зӕгъын стыр бузныг, нӕ депутаттӕн зӕгъын стыр бузныг, нӕ уазджытӕн дӕр зӕгъын стыр бузныг. Концерт рауад цымыдисон, сценӕмӕкӕсӕг райста сӕ ирд эмоцитӕм ӕнхъӕлмӕ каст уыдон. Ӕмӕ нӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн радон музыкалон бӕрӕгбонмӕ. Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Рсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут фыццӕгӕм февралы нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ, сӕст рауардзӕн чысыл къӕвда, бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градус хъарм. Дзауы районы ивгӕ, сӕст уардзӕн митхӕццӕ къӕвда, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы 3 градусы хъарм. Къуайсайы ивгӕ, сӕст уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 1 градусы хъарм. Ленингоры районы ивгӕ, сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы 4 градусы хъарм. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы ивгӕ, сӕст уардзӕн къӕвда, бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы 3 градусы хъарм. Нӕ рауагъд кӕронмӕ бахӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.